Los sonidos principales son cuatro. Tequía. Es un sonido como de trompeta y significa reconocer a Jesús como Rey de Reyes y Señor de Señores. Shevarim son tres notas cortas y significa doblegarnos ante Dios, clamar para que su misericordia descienda sobre su pueblo. Terúa son 9 notas pequeñas en rápida sucesión, que simbolizan un sonido de alarma. Este es un sonido de guerra, es un sonido devastador. Y Tequía Gadola es una nota mantenida al máximo, sin corte alguno, y significa la voz de Dios llamándonos al arrepentimiento.